Eloyi lamasabakathana, Thixo wam undishiya nganina. Ndifuna ke into yokokuba sazi uYesu uthe awuva into yokokuba amandla ayaphunguka kuye, wakhangela into yokokuba bawo kunganina ingathi uyasishiya. Yiyo nto uPetrosi athi awubona umkhumbi uyazamazama athi Thixo awukhathali sitshabalala nje. Funeka sitsho nathi xa singangathi siva ubunzima simane ukukhangela into yokokuba uThixo ubizwa ngahlobo luni xa ukwimeko ethile, uThixo kuba ubizwa ngayo imeko futhi usondela ngalo ixesha lobunzima. Nguye othuma uMozisi othi, Mozisi hamba ndisivile isikhalo sabantwana bam. Ndinxaniwe ngawo lo umzuzu. uThixo kule ndawo uYesu ukhangela bona abo